barinte-rinte. So barinte-rinte do, eh. So bukang somu-somu. Kalo somu-somu ada depe bapanas sadiki, ada depe bacera sadiki. Ini memang so ja Mar ini so galap. Kong baciri-ciri ka sana. Kita do ja trauma skarang. Tu tu berapa hari lalu dang, Ola. Di sini to, pa ngana pe kantin ini. Apa? Depe cuaca tu hari apa itu? Senin ka Selasa. Panas. Kong ta dapa telfon bagini, kiapa so Ola rupa Tunggu mo lia tanggal dulu, tanggal berapa ini? Biasanya tanggal mempengaruhi kelomean. Namanya tanggal tetap 1 sampe 30. Pantas, Ola, tanggal 16. Nyanda ada tu tanggal ada berubah 35, 37, 40, nyanda ada. Pas tanggal 16, Ola. Di pertengahan pilihan antara mo maju atau mo mundur. Menyatakan bahwa ngana berjalan dengan mulus. Ada bajalang bagus-bagus ngana. Sepanjang hari ini, sepanjang minggu. Barasa kan soalnya abis hari raya lei katu, tantu katu tu pengeluaran, aduh, eh. Jangan nastel ungkit. Baru lei tadi pagi, tomat, Riki. Berapa lei ni tomat? Tuangali. 20.000. Biasa do cuma 8.000. Ikang do, eh, kasiang. Masih mahal, eh. Malah lugis, cuma dua ekor, so 15.000. Iyo, betul. Kita te tadi malam da babli malah lugis, malah lugis satu ekor, babasar sadiki 15.000 no. Iyo. Tuangali jo. Kong, kita baru rupa barasa skali ini dia. Dari sebelum puasa no ini harga-harga rupa nyanda talalu turung dang, rupa cuma tu turung pura-pura bagitu. Kong depe besok de nae ulang. Cuma ba aer jo di ujang. Mar makanang takring-kring termasuk apa? Tahu, tempe, telur. Telur. Nah, itu jo tu bage kring-kring. Iya, bage jo bagitu. Itu tu bamura sadiki. Nanti tambah deng kuah asang. Kuah asang jo. Kuah jo kong se mandi di aer. Iyo, kong taru rampa-rampa. Hele rampa-rampa pe mahal, eh, Ola, segala tomat, sementara ngana mo makang cuma kuah bagitu, so pake rampa-rampa, ngana langsung merenungkan, kong langsung bapikir bagini. Aduh, ikang apa ini, kang? Kakap mera tada bae. Duh, eh. Berapa itu kakap mera, Ola? Aduh, 1 kilo 75.000. Duh, ndak jadi. So itu depe nama ganti jo jang kakap. Biasanya kakap-kakap mahal. Maraya. Lincing. Ya, so begitu, kang. No salah-salah le katu torang nyanda mo. Ngana biar ngana mo bikin pengeluhan, Syul. Biar le ngana mo bilang bagini-bagini, tetap jo. Tetap saja, di sana depe harga selalu bagitu. Tantu hari ini laeng, hari besok laeng tu harga. Deng torang le kan, torang di Sulawesi Utara ini memang so biasa deng tu harga yang rupa dong pe istilah fluktuatif. Depe nae turung, nae turung. To, bukan cuma tu statistik. Iyo, nae kong dia turung. Mar ini rupa rasa rupa nda turung no. Dia nae kong dia cuma melambung sadiki. Itu le. Jadi torang pe, pangandelan tu, itu tu birman tu dua rumah di sebelah pa kita tadi ya. Kita tu hari da baku dapa deng, maksudnya depe model kwa rupa so ba fly-fly, pa manganto-manganto bagitu. Kita pe dalam hati, tidor-tidor masa dorang mo minta. Tau jo nona-nona deng nyonyong, anak-anak skarang kwa dorang ja bagadang malam-malam. Itu angali le. Dong suka skali mo dudu-dudu sampe pagi. Ko cuma babacarita sama deng da proyek 1 M. So itu le. Kong kage babacarita sampe pagi cari hal, orang lewat mo pukul, orang lewat mo cari hal. Batagi, minta doi, karena nyanda hambak. Itu no. So itu kang, makanya itu no Ola rupa kita dang ja baca-baca di berita dang itu. Tu anak-anak muda yang kenakalan-kenakalan, ada yang so ja ketagihan tu apa, lem, habon, apa. Tapi torang berharap ganti-ganti model. Iyo, mudah-mudahan tu aparat kan ada BPOM, dorang kan tu tukang mo usus, mo priksa kalau dalam, kalau dorang se maso di jenis makanan. Jenis-jenis itu dorang mo priksa. Atau so da kerja sama? Nyanda i Ola, ngana ini dia masa le mo kerja sama. Ndak mungkin. So dorang tu orang pemeriksaan harus teliti. Berentetan dari Indonesia, khususnya di Sulawesi Utara, ini lengkap dengan aparat-aparat untuk penjagaan, pencegahan, dan pengendalian segala hal, termasuk ini no, ni narkoba-narkoba ini. Tapi tantu katu, kali kan dorang dong bilang tiba saat tiba akal. Tapi nanti jo rupa ada sidak dari kementerian, dari mana tu mo datang bapriksa, baru, oh iyo, pi bahoba jo ka sana di perusahaan mana, pi lia jo dulu tu produk ini, kalau butul ini, kalau nyanda butul itu. Maka dari itu no, Ola, itu kali yang kita tahu, memang dorang lengkali ja sidak. Itu yang torang ja lia, ja baca itu di sidak yang memang dorang publikasi to. Ada kan dorang ja sidak-sidak babadiam yang nyanda dipublikasikan. Nah, torang katu berharap memang dimulai, tapi Ola susah, Ola, bagini. Susah. Terlepas katu dari pemerintah pe campur tangan to. Karena kadang dong bilang mo basidak dong se tunjung, mo pemusnahan barang bukti tu rupa cap tikus dan lain sebagainya itu mengandung segala mo merusak orang-orang pe diri dong bilang itu dang. Jadi dong ja se tunjung. Mar kalu mo baca, kalu mo lia itu ada berkilo-kilo, ada berapa-berapa bungkus-bungkusan. Mar serta musnahkan sana di muka umum ke sana. Itu cuma kan, Ola, berapa? Yang dimusnahkan itu kan, Ola, cuma contoh. Kalu katu mo taru samua, nya muat sto tu. Syul, ngana salah, nimbole jaga bilang contoh. Cuma contoh. Itu pemusnahan, itu barang-barang tu yang ini so dimusnahkan. Yang merusak masa depan, yang merusak segala generasi-generasi. Nyanda juga ngana kok ini, Ola, terlalu berpikir negatif. Ngana ni, torang harus percaya pada aparat. Bukan mo bapikir negatif. Mar maksudnya, aparat juga harus se tunjung pa masyarakat. Supaya tu masyarakat kasiang nya bapikir bagini, lah sama jo. Itu no. Ada loku-loku, ada ambe-ambe, mar depe bahan mo musnahkan cuma sadiki. Itu le no, Ola. Ada 10 kilo, cuma musnahkan 2 kilo. Eh, Ola, kalau itu kan so di oras so di pemusnahan. Sebenarnya kita mo bilang bagini, torang mulai jo dalam Justru dari pemusnahan, ada sisa 5 kilo, dong pi bajual ulang. Ah, itu kan so dalam skala besar. Sekarang, Kak Ola, sebenarnya yang lebih penting bukan depe pencegahan, tapi bukan depe masalah, bukan di depe pemusnahan, tapi depe pencegahan. Torang mulai dari torang pe diri, torang pe anak-anak, torang pe lingkungan. Dari rumah tangga sandiri, dari keluarga sandiri. Kalau secara global, saya, iyo, dari sekolah. Sebenarnya mulai dari dalam rumah tangga, lengkali kok le tu orang tua salahkan tu sekolah. Mulai dulu dari tu mama papa nya perhatikan tu anak, no ngana mo berharap itu guru da mo perhatikan, satu guru musti mo perhatikan 50 anak. Nda mampu katu ang, dorang pe apa, Rupa katu kalau kita kang Syul, tapi anak tiga, to? Iyo, anak itu. Rupa kita dang, biarpun ada satu parampuang, mar kita tetap ja priksa pa dorang. Ih, musti itu, Ola. Eh, ngana musti ja cek-cek dong pe tas da isi apa. Jaga cek. Jang komang nanti guru cek ngana nejin. Ngana so tau to pa kita to. Kita samua sampe depe papa pe popoji kita priksa. Ah, iyo. Ngana bagus di badan pemeriksaan ngana. Jadi kasiang kita pe anak-anak, rupa kalo dorang bajalang. Kong pulang kamari, mulai dong pe tangan kita ciong. Bobou apa? Ngana ciong dong pe tangan? Oh, ta kira kan mo salim. Bukan tu, bukang. Jaga ciong ka sana, so bobou asap, bobou roko, bobou minuman. Baru tu mulu. Ya, ngana ciong. Kong nya flao ngana. Nyanda. Kita kan pura-pura baciong, baciong, rupa baku ciong, sayang-sayang dang. Iyo. Orang tua deng anak. Wah, itu musti bagitu, Ola. Musti bagitu. Iyo. Jadi kita kasiang kwa bapolok bagitu, bapolok mo ciong, supaya kita mo dapa tau dang. Iyo. Dorang ini ada konsumsi apa. Itu no. Rupa skarang tu ada tu gula-gula so bobou-bobou nda war-war. Iyo, itu betul no. Jangan tu gula-gula. Itu roko-roko skarang ni so ada tu bobou-bobou buah, semangka, bobou nangka. Iyo. Dong bilang, ini kwa so modern. Iyo. Teknologi so maju. Iyo. Jadi sapa yang dong bilang lalo, tatinggal. Itu no. Mar tu sapa yang menikmati tu produk-produk baru, dong bilang, he. Nah, makanya kembali lagi ke orang tua, to, bagaimana tu orang tua mo mencegah. Jangan ni salah-salahkan terus tu guru. Eh, kaya depe anak so banakal atau apa kong, biasanya ka orang tua to, lengkali langsung ja salah-salahkan tu guru. Tu guru-guru le. So oras bagini yang ungkit-ungkit tu guru. Mo oras lulus, mo oras rapot. Maka dari itu, manjo torang mulai dari torang pe lingkungan terkecil, di dalam rumah sandiri to, perhatikan tu anak. Rupa tadi katu tu Ola da se contoh. pa depe anak. Nah, dia cari-cari ciong. Itu salah satu cara orang tua untuk mau mencegah. Dapat tahu dang. Nah, kalau misalnya ngana dapat, aduh, rupa baboroko, mulai ngana kase ingat tu anak-anak. Ngana ada baroko, rupa kita katu pe anak masih SMP to. Kita bilang, "Kiapa ngana pe baju ini so ja bobou roko?" Iya. Ya, Mak, salah-salah, ada dudu di tampa orang da baroko. So itu no. Jadi le kita le serba salah to. Kita tare so tudu pa dia ada baroko, dia bilang bagini, "Mak, sungguh mati komang kita nda baroko." Iyo, mar ngana dapa ciong bobou asap. Karena dia ada dudu dengan orang-orang yang baroko. Maka dari itu, Ola, lingkungan berpengaruh. Ngana batamang deng sapa? Ngana batamang deng orang yang pambaroko, biasanya tabaku iko. Minimal depe asap dia hirup-hirup, kan bahaya. So itu. Bahaya loh. Berarti kita le nimbole badekat le deng dong. Iyo, ngana nimbole badekat nih deng orang-orang tersebut, baroko to. Begitu. Oh, iyo. Ya, kalau misalnya dia batamang dengan penjual minyak wangi, biasanya depe harum-harum ta iko. Oh, iyo to. Jadi lingkungan pergaulan di mana dia lebih sering dudu, di situ akan sangat berpengaruh, dia akan bagaimana. Ada tu pergaulan yang cantik dong bilang. Ah, bagaimana tu cantik itu, eh? Aduh, kasiang, main bergaul deng Syul. Cantik begini. Bagaimana dang depe contoh? Bermain bagus-bagus, bergaul bagus-bagus, mar depe ending kote ada di antara sela-sela itu, dorang so mulai bekeng. To, karena ya pa torang sana kwa, ta so dari tu lalu da bilang pa ngana to, torang ada grup kwa to. Iyo, ngana hobi skali do ba grup. To, grup lingkungan. Jadi segala sesuatu dapa tau deh, ada kata di sabla sana. Aduh, ternyata kote so dekat rumah pa kita. Ternyata so di sabla rumah. Kalau nyanda ada grup, ngana nintau. So ada kote tu tampa narkoba di situ. Aduh, eh, masa. Nanti dapa tau, kurang da bilang bagini. Lapor itu, Ola. Nyanda, kurang dapa tau bagini. Kiapa do so nyanda dapa lia dia? Oh, so dapa loko. Ah, itu no. Ih, dapa loko apa? Ih, kedapatan. Ternyata kote so dekat rumah. Nah, itu no. No. Ngana bersyukur jo. Nyanda bapikir bahwa itu rumah itu, tu orang di dalam rumah itu da bagus-bagus. Iyo, iyo. Ternyata kote ya. So, bagini no, Ola. Terjadi bagitu. Maka dari itu kita bilang kembali lagi ke katu keluarga, ke orang tua. Apalagi sekarang kan, Ola, memang tu anak-anak sekarang nya sama deng torang dulu to, ja pi bermain cenge-cenge, lompat tali, ceklen, anak-anak sekarang dong bermain, baka-baka sambunyi, dong bermain di handphone, kong dalam kamar. Musti ja cek. Jang kage dorang, jang kage dong so segala rupa dong da buka-buka. Iyo, di dalam kamar dong bawa lia-lia segala macam, atau sementara bakonsumsi tu lem, habon dan lain-lain lah. To, ngana musti ja cek, jang ja se biar tu anak sandiri di kamar. Mar ta bersyukur, tapi anak-anak masih tidor deng kita. Aduh, eh, Ola so basar masih tidor deng ngana. So basar masih tidor deng kita, no. Nah, kita mulai dapa tau tu. Jadi, oh, jadi berarti ta pe anak pe standar pergaulan masih aman. Ah, itu no, betul. Karena masih ada deng orang tua. Tapi kan, Ola, nyanda kurang salalu dong mo tidor deng ngana do, en. Masa so tu pai-pai gonta dong mo tidor deng mama deng papa le. Ja kadang-kadang. Setidaknya kasiang, Ola, orang tua perlu kase kepercayaan no pa tu anak-anak, tapi tantu bukan kase kepercayaan 100%, harus tetap diawasi. Tetap diawasi. Apalagi tu di bawah-bawah umur, dorang kok gampang terpengaruh to, Ola. Lengkali tamang, rupa ta bilang tadi, bergaul di mana, ya di situ ngana mau terpengaruh akang. Mar dorang katu bilang no, itu no katu tu pergaulan, kenakalan anak-anak. Tapi anak-anak le pernah ada protes pa torang. Kiapa do, eh, sampe anak Ibu, jang ja bilang do, kenakalan anak-anak. Orang tua le banyak kenakalan. Oh iyo, betul itu, kita setuju. Jangan kata cuma kenakalan anak muda, kenakalan remaja, kenakalan orang tua le musti jaga, jaga kase tau. Karena banyak orang tua jaga bekeng, anak-anak ta iko. Cuma katu, Ola, bagini, ketika orang tua melakukan kenakalan, dia bertanggung jawab pa depe diri sandiri. Nah, biasanya kalau anak-anak melakukan kenakalan, orang tua pasti yang bertanggung jawab. Apalagi masih di bawah umur, masih dalam pengawasan orang tua. Nanti so jadi so lebe parah, orang tua kurang, ya, salah-salah. Salah-salah no. So mo bagimana? So bilang-bilang akang. Kita kok cuma da bilang pi pasang akang kok tu roko, dia so pi pasang. Pi pasang, no nintau da pasang da isa. Ah, itu no tu kebiasaan. Torang musti introspeksi. Betul. Musti musnahkan tu babagitu, bilang bagimana torang mo larang misalnya. Pasang akang dulu papa pe roko. Dia pi pasang di konfor atau dia pi ambe macis ka sana. Ih, Dia kote so pi pasang di situ kong so bagini, bahela sadiki supaya baapi to. Masa, makanya begitu no, torang pe kebiasaan yang torang anggap-anggap remeh, anggap-anggap enteng. Dong bilang kok cuma hal-hal kecil to. Iyo, akhirnya ngoni nda tahu itu bagaimana berpengaruh. Cuma pi pasang akang, kalau orang tua bilang, "Ya, cuma pasang akang, eh, jangan isap ke sana, eh, cuma pasang." No, ngana mo pi tahu. Banyak kasiang sana di medsos, tadi ada tu anak kacil so bamabo. Aduh, kasiang. Masih kecil, masih umur-umur 5 tahun sto. Iyo. Baru ada yang so ja baroko. Kong bagini tu orang tua lain kali ja lia bagitu, bukang matogor, ada juga talia malah tatawa. Ya, kasiang. Dong anggap garap-garap. Dong anggap tu anak itu so pande, kang. Nah, sebenarnya tu kebiasaan-kebiasaan bagitu torang ma torang roba pelang-pelang, to. Serba salah le kan torang. Nda apa-apa. Kadang kasiang torang babirman, kang. Dong bilang katu tu keluarga terdekat adalah birman. Iyo. To? Mar kadang ada birman katu pe anak jaga bagitu, kita le serba salah mo togor, kage depe orang tua marah. Kage depe orang tua tersinggung. Itu le. Ih, kiapa dong ngana mo urus-urus ta pe anak? Itu no. Urus jo ngana pe anak, nintau ngana pe anak mo jadi apa. Itu no, lengkali ja bagi serba salah, kang. Jadi padahal katu torang pe peran di masyarakat juga penting. Iyo, no, saling mengingatkan. Saling mengingatkan, mar jangan katu cuma stok ola ngana katu le se inga, ngana pe cara se inga le katu ola musti jangan le talalu. Lia do kita pe ini lemah lembut, lemah gemulai. Aduh, sama dengan so di mana dong ngana lemah lembut? Sama dengan pohong apa kote kalapa, ada melambai-lambai ke sana. Makanya oto ola, anak-anak itu kan depe sifat awal memang mencontoh dan meniru apa yang dilakukan orang tua. Itu no. Nah, bagaimana orang tua mengarahkan juga tu no, kase contoh yang bagus supaya tu anak tiru yang bagus-bagus. Kalau kase contoh katu yang negatif, bagaimana ya torang mo to? Anak-anak kan pambaiko skali to. Deng jang lupa bantu deng doa. To, rupa tu orang tua itu pe doa orang tua mudah-mudahan kasiang ta pe anak selamat. Jadi kasiang jauh dari segala macam apa godaan, cobaan, halangan. Kalau ada anak-anak bagitu, didik akang di agama. Iyo, betul, betul. Termasuk kalau dia Kristen, se maso-maso gereja atau se maso-maso sekolah minggu. Iyo, iyo. Kalau dia kasiang Muslim, pi ka sana pengajian. Iko-iko pengajian. Kase iko remaja masjid. Supaya tu anak-anak dong pe pemikiran, dong pe, dong apa, nyanda taganggu dengan hal-hal yang buruk. Dorang pe pergaulan jadi ada dang, ada kesibukan laeng. Iyo. Kadang bagitu no, musti ada kesibukan anak-anak. Jadi kase maso ka sana tu hal-hal yang positif supaya katu dorang membiasakan diri dengan hal positif. Deng jangan dong bilang jangan bosan-bosan, jangan selalu bilang lala jaga togor-togor anak. Hari-hari musti kase-kase inga. Biar anak-anak bafetur, tapi anak bilang, "Mak, so tau kwa." Awas, mama so mo bilang ini. Bagini, bagitu. Ih, peran orang tua itu, kerja orang tua kase inga-inga tu anak. Itu no, kase nasehat, kase nasehat tu anak-anak. Supaya ngoni jang kage ni hari mama nyanda togor, ngoni bilang bagini, "Aduh, bebas." Itu no. Terlepas. Jang kage so jadi hal-hal, ngoni bilang, "Mama kwa nya se inga," giliran mama kase inga, ngoni mo mera talinga. Sudah jo. Tapi memang bagitu memang susah juga. Sudah jo itu. Kage kasana bilang bagini, "Ini kok samua karena iblis pe karja." Ada salah-salahkan lagi tu. Berapa lama iblis le pi menghadap pa Tuhan? Iblis bilang, "Boleh Tuhan, kita mo pensiun dulu." Jadi so lala dong ja persalahkan, iblis pe salah. Nda usah ja salahkan tu pihak-pihak ketiga, apalagi ni pihak-pihak yang nyanda ada. Kembali lagi torang ajarkan torang pe diri bertanggung jawab deng torang pe masalah sandiri to, Ola. Misalnya, ngana pe anak, persoalan, ngana pe pergumulan, ngana pe diri, ngana pe keluarga itu ngana pe urusan. Iyo, bukan, jang salah-salahkan. Ih, karena kwa dia bagini, dia kwa pe tamang bagini, birman kwa bilang bagini. To, torang mulai jo dari tong pe diri, introspeksi diri, kase contoh yang bagus-bagus for anak-anak. To, kase pergaulan kesibukan tu anak-anak yang positif. Jadi orang tua juga berperan untuk melihat, mengatur tu dong pe pergaulan. Ngana ada bergaul deng sapa? Itu no. Bukan katu mo pili-pili tamang, kang. Lengkali anak-anak bilang, "Mama le, masa katu kita nimbole bergaul deng dia?" Iya, iya. Karena ada orang, karena kita lengkali kwa bilang bagini pa anak-anak kang Syul, "Eh, mama ini lebe dulu lahir. Jadi mama lebe dulu tahu ni dunia ini." Kita le ja bilang bagitu, tapi kita le jadi badengar, jadi mama pe pengalaman, mama pe penglihatan deng apa, belum rabun ini orang tua. Nya mo salah kok tu orang tua. Nya mo salah kalau orang tua so bilang bagini, so bagitu. Betul. Nimbole mo malawan. Itu depe contoh apa? Pa torang-torang ini jo so jadi orang tua to. Iyo, Kalau mo dapa inga dulu tu mama, tong pe mama deng papa ja kase-kase nasehat, toreba-toreba. Ja dapa-dapa pukul. Ih, ja dapa-dapa pukul. Akhirnya torang setelah torang dewasa sekarang, coba kalau torang da iko tong pe mama bilang. Torang pe orang tua pe maksud mo bagini. Supaya katu torang ada masa depan. Bahwa tu torang katu pe hidup ini udah terarah, bagus ka sana. Betul. Sambil torang kase inga bahwa ngoni pe anak-anak sekarang tu mama papa dulu le adalah anak-anak dari torang pe orang-orang tua. Jadi torang da lewati tu bagimana tu perubahan. Memang katu sekarang zamannya so laeng. Iyo, to apalagi so ada medsos-medsos to, Ola. Banyak depe pengaruh. Itu makanya dong bilang tu orang tua le harus jang berhenti menimba ilmu supaya tahu. Rupa misalnya sekarang. Batimba di mana? Menimba ilmu. Di parigi. Boleh lah di parigi. Apalagi parigi tofor. Iyo. Ne, Ola, rupa dong bilang. Sekarang kan lagi tentang narkoba misalnya. Orang tua le perlu cari tahu tu jenis-jenis narkoba bagaimana. Jenis-jenis narkoba bagaimana. Mesti cari tahu. Jangan kaget tu anak. Banyak dengar berita, banyak baca-baca koran atau banyak baca-baca di medsos apa semua. Mesti cari tahu. Bagaimana itu Jangan kaget tu anak sementara da hirup-hirup, torang lia dang tu anak sementara da hirup-hirup itu apa tu serbuk-serbuk. Tu anak bilang, "Eh, nyanda kwa ma ini gula kwa ini." Memang depe model kan mirip-mirip gula alus to. Gula kwa ini nyanda. Torang le iyo, iyo, iyo kan gula. Ah, torang musti belajar sebenarnya supaya torang tahu, oh, jenis narkoba ini katu depe model bagini. Ah, depe cara konsumsi bagini. Nah, torang lia perilaku anak-anak, to? Dengan cara bagitu katu torang sama-sama so mencegah. Betul. So apa, waspada dan dengan tu hal-hal bagitu. Rupa kwa pa torang di sini ada kwa kang tu. Lalu ada depe jenis-jenis di sini kang. Ada, ada. Sebenarnya bagitu. Ih, rupa tadi kan ada BNN dari di RRI tadi dang kan ada BNN dorang da jelaskan bagaimana. Kong kita sempat dengar tu kepala BNN bilang, for masyarakat le, jangan tako, jangan ragu, lapor, lapor sekarang, sekarang dorang tangka. Oh, bagitu. Karena dorang pe sistem itu, Ola, semakin cepat semakin baik. Jangan tunggu lama-lama, jangan tunggu dulu nga pe anak so fly-fly baru nga mo lapor. Kan bagini kan, ini katu cuma masukan dang pa dorang kang. Tu dinas-dinas terkait termasuk tu di lingkungan. Kalau kwa boleh di lingkungan rupa ada PKK, ada apa, pi maso akang ka sana kwa. Iyo, kase sosialisasi, sosialisasi ka sana. Kong kase tunjung nang tu model-model narkoba modern. Kase pelajaran for ibu-ibu. Ibu-ibu, karena kan ibu-ibu yang biasanya lebih apa, banyak berinteraksi. Dang, ada posyandu, iyo itu no. Kadang kan dorang bapikir, "Ah, itu kok cuma for anak-anak." Tapi Ola, kalau bicara soal sosialisasi yang gunanya tentu untuk memperkenalkan for orang tua ini bagini-bagini untuk mencegah, toh. Sebenarnya orang tua juga ndak perlu tunggu sosialisasi. Ngoni kan boleh cari di media, di internet sekarang so banyak, cari tahu sendiri. Kong laeng kasiang HP, kasiang dong cuma bilang, tu HP depe game, kasiang cuma game ular-ular. No, Billy, aduh, kasiang. Tu hidup bagini, sulalala. Sulala, kasiang da hadapi ni kehidupan bagini. Pokoknya, kong Ola, mo suruh bli akang Android pa dorang. Lele ikang hari-hari mo makang so nae, kong suruh bli Android. Orang Manado nyanda mungkin, Ola, kong nyanda ada Android zaman sekarang, nyanda mungkin. Tinggal bagaimana torang pe keinginan untuk mau cari tahu, untuk belajar. Dari hal mana saja torang boleh. Mo bacerita bagini jo rupa torang dua mo bacerita dang to, torang so kase tahu pa ngoni bahwa narkoba itu kasiang ada beragam jenis. Deng sekarang juga sangat berbahaya, to. Iyo, deng sekarang merusak masa depan anak-anak, to. Deng dorang so ja samarkan sekarang dalam bentuk gula-gula, coklat. Bukan berarti katu nimbole. Cuma ngoni perlu teliti. Ada merek-merek tertentu yang memang so di garis merah, to, oleh BNN, BP POM. Memang ada depe. Jadi banyak-banyak torang cari informasi, semakin banyak. Baru-baru dang da heboh itu so ada di dalam susu. Aduh, kasiang. Susu apa? Susu. Ada susu, iyo. Ada susu le, dong campur le di susu. Le kok ngana nya basusu. Ah, itu le, kang. Nya minum susu ngana to. Minimal kan kita kan musti kase ingat to, to pe kamanakan-kamanakan, cucu-cucu, anak-anak kalau mo beli-beli susu, hati-hati. Pokoknya intinya kok begini, kalau so ada to for torang masyarakat umum, torang sebelum beli produk, ada dang Ola tu ja tempel tu dalam, so diawasi, sudah diawasi oleh lulus apa? Lulus uji. Lulus uji dari BP POM. Kan ada depe cap-cap itu. Jadi berdasarkan itu jo. Mar tadengar banyak orang ja pake tu bagitu. Biasanya kok tu impor-impor. To, mengatasnamakan, oh, ini so teruji, so terseleksi, so dalam pemeriksaan. Mar buktinya jo sudah jo, jang jauh-jauh. Di toko-toko saja mana ada yang so talewat jangka waktu, dong bilang so talewat depe masa. Mana jo, tetap jo dong se biar-biar ke sana. Jadi memang bukan kase biar, mungkin lepas dari pengawasan. So lalas. Karena dorang hari-hari pi bapriksa. Lengkali jo, Ola, biar torang pengawasan bagi, makanya ta bilang kesadaran diri sandiri. Nda usah jao-jao. Ada tu da viral baru-baru le tu bensin dong campur deng aer, dang itu dia le to. Ih, nda mungkin kan kalau Karena misalnya torang masyarakat nda ada pengalaman, kasiang beri. Torang kan cuma tahu sandar jo di pom bensin, sandar isi akang, Itu no. Full, isi akang harga 20. Mudah-mudahan segera ditindaklanjuti, diperiksa betul-betul itu mengandung air atau nyanda. Karena memang kalau bicara masalah itu, Ola, kalamaring no, pa itu bagini. He, jangan-jangan sementara di motor dang, kong dia bacerita. Dia kan so barasa laeng tu motor. Dia bilang, dia bilang, jangan-jangan betul-betul sto kang so ja campur deng aer. Tadinya nya tapikir, cuma karena memang tu motor le, padahal bensin ada full. Jadi barasa, ta bilang nintau lagi. No, torang musti mo cari tahu bagaimana, torang bukan ahlinya. Sama lagi, paitua pe motor le sana. Rupa ja bajalang ta keke-keke bagitu sama dengan dulu, kang. Lancar-lancar tre-tre ka sana. Karena mungkin sudah banjir baru-baru itu so dorang pe penampungan tamaso akang aer. Ta tau kwa itu jaga tutu bagus-bagus, ja atur bagus-bagus. Depe pantutu bagus, Yul. Nimbo ele mo kanal ae asap, nimbole. Botol ini. Nimbole mo kanal abu, nimbole kanal apa. Jadi bukang sembarang itu dong ja tampung-tampung bagitu. Mar tunggu katu, mo kase inga le. Sambil torang mo ucapkan terima kasih samua yang so berpartisipasi di YouTube RRI Manado. Makasih banyak yang ada di YouTube, yang ada di Facebook, di Instagram, deng di RRI Digital. Ngoni so download tu RRI Digital, jang lupa download. To, kalau di RRI Digital itu, Kak Ola, samua RRI, siaran RRI seluruh Indonesia boleh ngoni ikuti. Jadi kalau ngoni mo ikuti terus, informasi yang bermanfaat. Deng bagini, Ola. Kase-kase tau bagini. Tu RRI Digital nda terbatas to, nda terbatas depe antena dan lain-lain. Yang penting jo ngoni ada pulsa. Kalau ngoni mo kerja di luar negeri, mo jalan-jalan ke luar negeri, ngoni masih tetap bisa menikmati itu siaran lokal, khususnya RRI Manado melalui RRI Digital. Jadi download yang belum download, oke? Pulsa dang. Pulsa tidak ditanggung, to, ngoni bili sandiri. Hele kita bili sandiri, kasiang. Kasiang, eh, dang. Dong bilang hele mo bli ikang so stenga mati. Kong mo kureke ini. Jangan salah, Ola. Tu pulsa. Zaman sekarang ini. Mar kita pikir bagini, dorang lebe pentingkan tu pulsa daripada tu ikang. Maka dari itu, ngana bilang ikang-ikang, orang lain begini, dong bilang lebe bae kata nyanda makan daripada nyanda data, nyanda data. Itu no, jangan salah. Sekarang kalau dulu depe porsi 50 ribu beli ikang sayor, sekarang so 25 ribu. 25 ta mo beli data. Itu berarti memang so seimbang depe porsi. Iyo, so bagitu jo tu carita ni hari, Ola, kan. Torang so talalu panjang. Mo masa apa, Ola, ni hari, Ola? Ya, biasa, kasiang. Ikang murah meriah, ikang keluarga. Apa do, Dek? So, ta baru dengar komang ni ikang keluarga ini. Ikang keluarga ada mama, papa, anak-anak. Berarti ikang alus. Oh, ikang alus. Aduh, ikang campur. Iyo, boleh jo. Jadi dapa banyak, dapa banyak. Jadi ngana so beking satu kali dang itu dia. Ikang keluarga. Mama, papa, anak-anak, ikang keluarga. Berarti kita musti pilih depe mama-mama, kang. Iyo dang. So bagitu jo torang pe carita hari ini. Mar bukan cerita koro-koro, katu bukan cerita hoax. Mohon maaf ya kalau ada salah-salah kata, salah-salah bahasa. Informasi, kang. Kalau torang ada salah-salah bicara, minta maaf. To, kong kase informasi kamari pa torang supaya ada pengalaman apa, ada masukan. Mar so banyak katu ada orang kase pengalaman, kase informasi, torang katu belum dapa baca satu-satu, ada Greta, ada Audi, ada Nona, ada Arif, ada Rizuna, dan lain-lain. Banyak katu. Makase banyak ne samua. Torang baku dapa ulang hari Selasa atau Senin? Senin. Oh, ta so roba lagi depe hari dah, Senin. Berarti sudah so fly. Minta maaf, minta maaf. Oke, hari Senin. Oke, torang so pigi ne. Iya, iya. Oke, dang, dadah ne. Ola, Ola, jang lupa tu ikang keluarga. Se sandiri depe mama, se sandiri depe mama. Dah. Oke, dang.